Hrơi anai, hrơi năm amăng hrơi Khua 18. Hmư̆ sa črăn hiăp. Matthêô črăn 17, ngă mơ̆ng glông 14 truh pơ 20. Lơm anŭn, ñu nao pơ khul ană plơi pla. Anai sa čô mơnuih rai pơ Yêsu Khua, tŏ tơŭt hăng laĭ: Ơ Khua, pap kơ ană kâo dua kâo đa. Yua kơ ñu hwing tơnap biă mă, lu wơ̆t ñu rơbuh amăng apui, rai pơ rơbuh amăng ia. Kâo ba laih ñu kơ ƀing juăt tui Ih, samơ̆ gơñu ƀu dưi pơsuaih ñu ôh. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ rơnŭk ƀu đaŏ gưt hăng răm ƀăm, truh pơ hơbĭn kâo dŏ tŏm gih? Truh pơ hơbĭn kâo añ kơ ƀing gih? Ba ñu rai pơ anai kơ kâo bĕ. Yêsu Khua pơhiăp pơhaih kơ yang sat, ñu tơbiă mơ̆ng čơđai, hăng čơđai suaih mông anŭn mơtam. Laih anŭn ƀing juăt tui rai bưp hơjăn Yêsu Khua hăng laĭ: Yua hơget ƀing gơmơi ƀu dưi pơđuaĭ yang sat anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Yua kơ ƀing gih ƀu đaŏ gưt ôh. Kơyua dah sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, tơdah gih hmâo pran đaŏ gưt kơ đơ asar pơjeh hơbơi, ƀing gih amra laĭ kơ čư̆ anai: Rĭ bĕ mơ̆ng anai pơ adih, samơ̆ gơ̆ amra rĭ, hăng ƀu hmâo hơget hơget ƀing gih ƀu dưi. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hrơi anai jing hmư̆ sa črăn hiăp. Jing Yêsu Khua ñu pơsuaih sa čô pô hwing. Jing ama pô hwing anŭn ñu lĕ bưp laih mơ̆ng hăng ƀing pô juăt tui, samơ̆ ƀing pô juăt tui ƀu dưi pơđuaĭ ôh yang sat, ƀu dưi pơsuaih ôh. Anŭn jing Yêsu Khua ñu dưi pơsuaih. Anŭn yơh tui kâo mơ̆n pran jua kâo. Sĭt pran jua mơ̆ng đaŏ gưt ñu amra dưi pơtlaih. Tơdah ƀu gưt sĭt ñu ƀu pơtlaih ôh, ƀu suaih ôh. Anŭn jing sa čô čơđai anai ama ñu jing ñu gưt hiăp Yêsu Khua hăng rơkâo Khua kiăng kơ pơsuaih. Laih anŭn Yêsu Khua ñu pơsuaih. Laih anŭn Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ mơ̆ng pran jua đaŏ gưt dưi pơđuaĭ rit čư̆ anai nao pơ čư̆ adih, nao pơ adih. Anŭn jing hiăp Yêsu Khua ñu mơ̆ kơdrưh hăng Yêsu Khua ñu mơyang. Hăng tui kâo pô jing kâo lĕ đaŏ gưt samơ̆ bruă kâo ngă amăng rĭm hrơi jing kar ƀu hmâo đaŏ gưt ôh. Jing kâo ƀu djơ̆ hăng drơi jăn pran jua kâo ƀu djơ̆ yang sat ngă ôh. Samơ̆ ƀu hmâo anŏ hwing ôh, samơ̆ pran jua lu kơ tơlơi hơdip soh sat amăng rĭm hrơi. Ƀu hmâo anŏ ngă hiam, ƀu hmâo anŏ ngă klă ôh, jing hăng tơlơi jơnum lah mơ̆n, hăng tơlơi iâu laĭ lah mơ̆n. Anŭn jing či laĭ đaŏ soh đôč, pran jua kâo hrup ƀu hmâo đaŏ gưt ôh kơ Khua. Anŭn jing kâo ƀuh glaĭ tơlơi hơdip amăng rĭm hrơi. Jing kar kâo dŏ ataih hăng Khua. Jing kâo ka ƀu đaŏ gưt kơjăp ôh kơ ñu. Anŭn kâo bơni tui anŭn.